السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أما بعد. Bapak Ibu Saudara jemaah rahimakumullah, alhamdulillah. Thumma alhamdulillah, segala puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat karunia yang diberikan kepada kita semua. Semoga dapat kita syukuri dengan sebaik-baiknya. Allah jadikan kita bagian dari hamba-hambanya yang pandai bersyukur, min ibadihi syakur. Salawat salam teruntuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan pengikut setianya hingga akhir masa. Semoga kita termasuk di dalam bagian umat beliau yang senantiasa meneladani dan mengikuti ajaran-ajaran beliau. Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, pagi ini insyaallah kita akan kembali melanjutkan tadarus makna Al-Qur'an kita, masuk juz ke-20. Juz ke-20 dimulai dari surah An-Naml ayat 56. Sekali lagi kita masuk juz ke-20. Kita mulai dari surah An-Naml ayat ke-56. Surah An-Naml ayat 56 awal dari juz ke-20. Fa insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh Ustaz Profesor Dr. Haji Syukran Kamil MA. Mari kita awali majelis kita dengan bersama bacakan surat Al-Fatihah. Semoga dengan wasilah barakah Al-Quran Allah tetapkan kita dengan keluarga kita, saudara kita, iman Islam hingga akhir hayat kita. Anugerahkan sehat afiah, anugerahkan keberkahan, dibukakan pintu-pintu keberkahan, dikabulkan hajat-hajat yang baik, dianugerahkan pula lingkungan kita, negeri kita keberkahan, cita-cita yang baik Allah sampaikan. Kita juga hadiahkan kebaikan pahala kita, pahala kebaikan bacaan Al-Quran kita untuk orang tua kita, guru-guru kita, saudara kita. Bil khusus kita kirimkan doa untuk mertua dari Kiai Haji Sukiyarto Badruz Zaman yang belum lama wafat ya. Jadi ibu dari Ibu Ilya ya, mertuanya Ustaz Sukiyarto wafat di Jawa Timur pada beberapa hari yang lalu. Semoga Allah ampuni segala dosa, dianugerahkan curahan rahmah, maghfirah, dan dilipat gandakan pahala kebaikan untuk almarhumah ibunya Hajah Siti Muntati binti Kiai Haji Nur Hadi, mertua dari Ustaz Sukiyarto Badruz Zaman Al-Hadhiniyah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها عمون وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا
في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من
فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم
أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم؟ فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون؟ فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت
أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى
قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا
تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن
الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين صدق الله العظيم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin ajmain amma ba'du. Jam 6.07 itu ya. Mungkin 20 menit ya. Saya sendiri suaranya agak serak. Terlalu banyak ngajar dan ceramah ini. Bapak sekalian, salah satu kunci di dalam kehidupan ini, kalau pengen sukses itu harus punya, di dalam bahasa Plato itu alam ide. Harus ada mimpi-mimpi gitu ya. Dan mimpi-mimpi itu harus direalisir dengan berusaha. Sebenarnya apa yang misalnya saya katakan saja menurut Plato dari aliran aklaniyah namanya itu, aliran idealisme, bahwa kalau kita mau bicara itu ada di alam ide kita apa yang mau dibicarakan. Maka seorang kalau suruh ceramah gitu ya nggak bisa, berarti ininya kosong gitu ya. Maka di dalam mimpin apapun
sebenarnya seorang pemimpin itu sebagaimana yang Nabi Muhammad diminta di dalam beberapa ayat yang sudah kita baca, itu adalah ada mimpi-mimpi. Saya masih ingat karena saya juniornya, Azumardi Azra itu punya mimpi. UIN Jakarta yang jadi kayak saat ini, itu mimpinya Azumardi Azra itu ya. Dulu kan tahu ya, sering lewat kan gedungnya kayak gimana ya kan. Lalu nggak ada ilmu lain kecuali ilmu agama. Nah, jadilah seperti saat ini, itu adalah dulu mimpinya Azumardi Azra. Maka di dalam konteks inilah Nabi Muhammad diminta harus punya apa yang kita sebut sebagai rujukan. Nah, rujukannya itu adalah Nabi Musa. Makanya tidak ada nabi yang paling banyak dibicarakan bahwa Nabi Muhammad pun kalah di dalam Al-Quran kecuali Nabi Musa. Kenapa? Karena Nabi Musa itu ada sisi persamaannya dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bilang Abu Jahal Fir'aun hada zaman itu ya. Abu Jahal itu adalah Fir'aunnya zaman Nabi gitu ya. Karena itulah ini penjelasan mengenai bagaimana hubungan Nabi Musa dengan dengan Fir'aun. Begitu lama dibicarakan di dalam surat Al-Qasas, itu mayoritas mengenai penjelasan bagaimana Nabi Musa berjuang di dalam menegakkan agama Islam gitu ya. Bahwa memang di dalam surat An-Naml dan juga di dalam surat Al-Qasas ada apa yang disebut sunnatullah. Jangan dikira Quran itu tidak bicara ilmu pengetahuan ya. Misalnya bumi ini diam atau bergerak. Kalau kita kan merasakannya diam ya kan. Padahal bumi itu bergerak sebagaimana bergeraknya awan. Watarul jibala jamidatan tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Maka bumi itu berputar sesuai porosnya gitu ya, mengelilingi matahari. Makanya di dalam Islam itu nggak pernah kayak dunia Kristiani yang memandang bahwa bumi itu adalah pusat. Karena Quran sudah mengatakan begitu dari awal. Yang menjadi pusat adalah bukan geosentris tetapi heliosentris. Itu yang membuat orang macam Galileo Galilei kan dihukum penjara itu ya. Di rumah gak boleh kemana-mana itu ya. Karena bertentangan dengan Bible. Kalau di dalam Islam kan ini gitu ya. Nah, termasuk misalnya evolusi itu ada atau enggak. Di dalam Islam yakin jawabannya ada gitu ya. Itu surat Al-Qasas. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar maka nalahumul khiyarah. Di dalam Tuhan mula yang menciptakan dan memilih, dan mereka tidak bisa memilih. Makanya kita ini diciptakan dan menjadi manusia itu setelah melalui proses pemilihan, pembuahan sperma terhadap sel telur. Itu katanya sperma yang membuahi sel telur itu ribuan gitu ya. Tapi yang jadi itu yang paling kuat dan jadilah kita itu ya. Makanya kalau dari awal misalnya katakanlah spermanya nggak kuat, itu mempengaruhi keturunan. Misalnya orang sebelum punya penyakit gula dengan setelah penyakit gula itu mempengaruhi keturunan gitu ya. Itu evolusi. Makanya tapi masalahnya sekarang ini kan sering ditanya evolusi itu ada atau enggak. Sementara di dalam Quran kan disebut manusia pertama itu adalah Adam ya kan. Kalau menurut siapa namanya the origin of species itu siapa? Darwin. Menurut Darwin manusia itu diciptakan lewat proses dari mulai kayak kodok gitu ya, nanti menjadi yang paling ujungnya itu menjadi monyet ya kan. Tapi kan itu gampang jawabannya. Kalau manusia dari monyet, kenapa monyet hingga hari ini masih ada monyet ya kan? Benar kan?
Gitu. Nah, apa hubungannya dengan Nabi Adam? Saya percaya dengan riset terakhir. Baca buku misalnya Matt Radley itu ya, dia bicara genom, genetika manusia. Jadi manusia yang hidup saat ini itu adalah manusia baru yang disebut dengan Homo sapien. Dan itu terjadi di wilayah Timur Tengah sampai Afrika. Itulah yang disebut Nabi Adam di dalam Quran. Jadi spesies manusia yang hidup sekarang itu adalah keturunan Adam. Bahwa dulu ada semacam manusia yang tercipta dari proses kayak dari tadi monyet ke manusia. Mungkin ada gitu ya. Tetapi itu kan berbeda spesiesnya. Dan itu sudah habis. Kalah oleh kekuatan Homo sapien tadi itu, karena punya otak dan kemampuan bekerja sama. Konon kabarnya itu dimulai dari kemampuan bicara. Makanya Adam kan itu wa 'allama Adam al-asma. Nah, kita ini hidup memang harus sesuai dengan alam semesta, sunnatullah, hukum alam. Gitu ya. Nah, tetapi harus diingat ada kekuatan Allah yang disebut. Makanya beberapa wirid yang diminta untuk dibaca itu diantaranya ya Hayyu ya Qayyum, wahai Allah yang maha hidup dan maha mengelola alam ini beserta isinya. Atau yang paling sering kita diminta untuk membaca ayat kursi kan. Ayat kursi kan Allahul la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang ujungnya itu disebutnya wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Allah itu tidak bosan, tidak memberatkan untuk menjaga langit dan bumi. Jangan dipandang kayak kita itu ya. Malaikat saja berhadapan dengan bumi kan kayak berhadapan dengan kayak buku gini. Apalagi Allah. Kekuatan tertinggi kan malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu kekuatannya apa? Itu kan kalau malaikat umumnya kan 1/1000 per detik. Makanya saya nggak tahu nih matahari ada di mana yang pertama di ini. Tapi biasanya hari kan dimulai dari Jepang ya kan. Ya benar ya. Kita dengan Indonesia Timur bedanya 2 jam. Dengan Indonesia Tengah bedanya 1 jam. Maka saya kadang-kadang kalau riset di daerah Timur itu suka lupa main telepon istri aja. Katanya masih tidur itu kan. Ya kan. Itu matahari. Malaikat itu lebih dahsyat. Apalagi malaikat Jibril 1/500.000 per detik kekuatannya. Jangan dipandang itu menurut semut ya. Sana ke sini jauh nggak? Jauh banget. Tapi menurut Pak Zul gitu ya atau Pak Al gampang kan ke sana ya kan. Kira-kira begitulah. Makanya kalaupun mau lari kemanapun bagian Azrail nyabut nyawa ya gampang. Apalagi sini misalnya pindah ke Pacitan ya itu mah. Tinggal ini banget hanya mindahin ini ke sini aja. Itu gampang. Makanya kekuatan Allah itu maha dahsyat. Melebihi malaikat ciptaannya. Karena itulah maka ada yang disebut mukjizat. Makanya janji Allah itu jangan sampai menjadi orang zalim. Itu di dalam surat Al-Qasas disebutkan innahu la yuflihudz zalimun. Allah itu tidak mungkin membuat orang-orang zalim itu bahagia. Coba saja itu ya, koruptor duitnya banyak apa bahagia? Gak enak itu apalagi diburu di mana-mana. Mendingan kita hidup pas-pasan. Pas-pasan itu apa? Pas pengen beli rumah ada gitu ya. Pas pengen beli mobil ada gitu ya. Gak banyak melimpah gitu ya. Maksudnya gak miskin lah itu ya. Ya kan? Apalagi kalau gak qanaah di saat udah pensiun. Gak mungkin bahagia. Makanya jangan banyak keinginan. Kalau banyak keinginan sudah usia pensiun ya susahlah hidup bahagia itu ya. Terlalu banyak keinginan. Maka sumber ketidakbahagiaan itu adalah banyaknya keinginan. Tidak bisa membedakan mana kebutuhan mana keinginan gitu ya. Makanya kalau pengen bahagia yang diperhatikan kebutuhan aja gitu ya. Jangan memperhatikan. Makanya Abu Dzar itu bajunya hanya 2, Abu Dzar Al-Ghifari. Bahkan Umar bin Khattab pun bajunya hanya 2. Kita udah belum punya baju selemari. Masihnya itu biasanya kaum perempuannya. COD baik itu kan. Akhirnya uang belanjanya kurang ya kan. Oke lanjutin lagi.
Jadi kalau orang zalim nggak mungkin bahagia, maka orang nggak beragama juga nggak. Bahkan juga Allah tidak mungkin memberi petunjuk pada orang-orang yang zalim. Makanya kalau orang nggak dapat hidayah, kan ada 4 kemungkinannya. 1, dia orang zalim, kedua dia orang kafir, ketiga dia orang fasik. Fasik itu nggak taat agama, gitu ya. Yang terakhir adalah orang yang berlebihan. Jadi hidupnya berlebihan, menggunakan uang berlebihan dan lain-lain. Itu nggak mungkin dapat hidayah, pilihannya dia gitu ya. Nah karena itulah maka Allah itu misalnya ini sebenarnya sedang menghibur Al-Qasas terutama ya, bahkan juga An-Naml, terutama Al-Qasas itu suratnya Makkiyah, surat yang turun di Madinah menghibur Nabi. Karena Nabi itu sudah menjelang hijrah sekitar 12 atau 13 tahun berdakwah di Mekah, tapi jumlahnya ya mungkin sekitar 200-an. Karena pada tahun ke-6 aja hanya 40, nggak banyak. Dan Nabi berhadapan dengan kekuatan politik Abu Jahal, Abu Lahab dan lain-lain yang kayak Firaun itu. Maka kata Allah itu di dalam surat Al-Qasas juga itu disebut disebutnya apa itu? Antuma wa min ittaba'akuma minal ghalibin gitu katanya. Engkau berdua wahai Musa dan Harun, demikian juga orang yang mengikutinya, aku akan jadikan bagian dari orang yang dikdaya, yang bisa mengalahkan Firaun. Padahal sesuatu yang susah. Coba Firaun itu ceritanya kan membunuh salah satu dari keturunan Israel setelah tahu dia adalah keturunan Israel ya. Membunuh salah satu keturunan Mesir. Nggak sengaja sih. Ininya zalim, agak kesel, ditampar, mati dia tuh ya. Karena memang Musa itu memiliki kekuatan, maka bapak angkatnya Firaun, yang nanti kan Firaun nanti ada 2, ada Firaun bapak angkatnya, ada Firaun yang jadi musuhnya. Tapi itu menurut Bible, kalau di Quran nggak ada penjelasan memang. Tapi kalau ini Firaun yang sayang pada ayah angkatnya itu kan hampir mau menjadikan Musa sebagai Firaun berikutnya, sebagai raja. Hanya ketahuan ternyata dia keturunan Israel yang diminta oleh ibu angkatnya itu agar dijadikan budak. Tapi ternyata Firaun termasuk suami takut istri gitu ya. Dia punya kebijakan siapapun dari kalangan Israel yang lahir harus dibunuh gitu ya. Bagian ada anak bayi gitu ya yang diminta oleh Allah kepada ibunya, ibu Musa itu suruh dihanyutin, malah hanyutnya ke depan istana. Karena memang nahar atau apa itu yang disebut air yang bisa dialihkan itu sudah sejak masa Firaun. Kata istrinya tuh, "Bang, aku ingin jadikan dia sebagai mata hatiku. Ya kita jadi anak angkat aja lah," katanya. Kita kan nggak punya anak gitu ya. Lalu kemudian waktu itu ya. Lalu kemudian dijadiin anak angkat. Tapi jangan dikasih tahu ke rakyat ya gitu kira-kira. Ternyata dia punya anak angkat satu namanya Nabi Musa. Satunya lagi adalah yang kita sebut Firaun yang menjadi musuhnya. Ceritanya begitu. Maka Firaun itu dari awal sudah membenci Musa, saingan dia kan. Sementara ayahnya lebih suka ke Musa. Kemampuan di dalam perang juga jauh lebih dahsyat. Bahkan si Firaun yang Netfah atau apa nama itu ya, itu sempat mau mati kalau nggak dibantu Musa dalam sebuah peperangan. Itu sejarahnya dulu begitu. Itulah ya, makanya kemudian Allah itu maha mampu sampai kalau orang mau diselamatin itu seperti tadi. Nanti sudah besarnya ternyata jadi musuh Firaun yang jadi saingannya tadi itu. Nah, ketika membunuh itulah dia terusir. Tapi Allah selalu memberi jalan. Dia dinikahkan dengan anak Nabi Syuaib ya kan. Ya nanti itu ya. Makanya sebaik-baiknya orang yang kita jadiin wakil kayak anggota DPR, presiden, itu harus punya, satu adalah kemampuan al-qawi, satunya lagi adalah
punya amanah itu. Nah, contohnya adalah di Nabi Musa itu gitu ya. Nanti Nabi Musanya dijadiin rasul. Tapi kata Nabi Musa, aku itu ngomongnya kurang cadel gitu ya, kurang jelas. Maka jadikanlah Harun sebagai perdana menteri gitu ya itu ya. Makanya saat ini belum ada tanda-tanda, tapi ternyata benar Allah memenangkan Nabi Musa di hadapan Fir'aun. Makanya Fir'aun itu kan tadi disebutkan siksa Allah itu banyak. Ada yang diturunkan hujan batu, itu umatnya Nabi Lut yang kita bacakan tadi itu ya. Mereka tuh dijaya. Kalau yang kita baca awal itu An-Naml, itu umatnya Nabi Lut itu karena dia punya kelompok besar, udah akhriju ala Lut itu yang kita baca paling awal itu kan. Kita usir aja itu Nabi Lut gitu ya. Kalau yang ini lebih ini lagi, tidak diizinkan untuk membawa orang Israel Nabi Musa itu ya eksodus gitu kan. Nah, tapi ternyata pada akhirnya setelah disiksa Allah, dibantu oleh Allah gitu ya, air aja jadi darah itu kan, dan lahirlah sebuah penyakit nggak bisa sembuh gitu ya, sehingga memang udahlah izinkanlah aja itu Musa bawa kaumnya orang Israel pergi dari Mesir. Makanya ngelewati sungai Nil itu ya, Laut Merah. Jadi janji Allah itu sudah terbukti. Karena itulah Nabi Muhammad di dalam ayat lain juga diberikan ayat yang sama. Ana wa rusuli la aglibanna ana wa rusuli. Akulah Allah itu, akulah Tuhan yang beserta Rasulku yang akan mengalahkan Abu Jahal dan kawan-kawan. Dan ternyata memang benar. Nah, sebelum hijrah Nabi bahkan rindu itu ya, gimana Allah, aku kan orang Mekah gitu ya. Kayak Pak Musawir udah betah di sini, suruh pindah itu mau nggak Pak Musawir? Itu kan, ini kan kita udah betah di sini ya, benar ya. Itu tiba-tiba diusir. Nah, apalagi di kampung halamannya, suruh pindah sama Allah. Kalau kamu masih pengen menang, kata Allah itu, udahlah pindah dulu mencari rahmatku. Makanya kalau kita susah hidup, ya bisa memulai dari awal lagi. Makanya ada beberapa teman saya di sini sudah lama, lalu ternyata belum mantap, dia pindah ke tempat lain atau bahkan tempat asalnya, kembali ke kampung halaman untuk mendapatkan ketenangan jiwa dan lain-lain. Gereng-gereng ikuti Nabi, masih 26, bentar lagi ya, 4 menit lagi selesai. Jadi Allah memenangkan gitu ya. Makanya kata ketika Nabi Muhammad takut nggak bisa kembali lagi ke Mekah sebelum hijrah itu di dalam surat Al-Qasas itu menjelang akhir itu ya, disebutkan innalladzi farradu 'alaikal Qur'an laraduka ila ma'ad. Ayat ini bagus dibaca kalau kita mau bepergian. Bepergian itu pertama bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Kalau sama keluarga baca bareng-bareng. Setelah itu baca bismillahilladzi la yadurru sampai selesai. Itu doa yang setiap pagi. Nah, baca ini juga itu ya. Insyaallah kita bisa kembali lagi ke rumah itu ya. Setelah perjalanan panjang, innalladzi farradu 'alaikal Qur'an laraduka ila ma'ad. Biar tahu ya, ini sih harus dikasih tahu ayatnya. Surat Al-Qasas ayat 85 itu ya. Al-Qasas 85 ya. Innalladzi farradu 'alaikal Qur'an laraduka ila ma'ad. Nah, kata Allah, selama engkau masih komitmen dengan Quran, maka akan aku kembalikan kamu ke mana ini? Ke Mekah. Karena kan harus hijrah kan. Dan ternyata pada tahun berapa itu ya, 8 kenabian ya, Nabi kemudian bisa menaklukkan Makkah. Makanya harus yakin kalau kita ada di dalam kebenaran, seberapapun orang menolak kita, kalau kita ada dalam kebenaran, Allah akan membantu kita. Dan hidup ini jangan terlalu bertumpu sama sunnatullah, sama hukum alam, bahwa kita harus berusaha semaksimal mungkin, iya, tetapi yang menentukan segalanya itu Allah.
Makanya di dalam Islam itu nggak boleh memutlakkan usaha kita. Kalau itu berarti kita tidak memiliki tauhid rububiyah. Nah kalau sudah usaha, misalnya kita berusaha agar keluarga kita tidak meninggal, tapi ternyata meninggal juga. Nah itu memang takdir Allah. Karena kalau nggak meninggal bisa repot. Karena pada intinya manusia itu sesungguhnya itu adalah tidak tahu masa depannya. Sama kalau doa nggak dikabulkan, mungkin itu tidak baik atau diganti Allah dengan yang lain yang lebih baik. Karena rezeki itu bukan dalam bentuk uang saja, termasuk kesehatan. Kemarin saya ketemu itu ya setelah sakit, habis berapa kemarin ke rumah sakit katanya. Dia bilang apa? Habis 50 juta itu ya. Jadi kalau kita nggak diberi sakit itu rezeki. Mahal kesehatan itu kan. Makanya kalau melihat doa itu jangan merasa putus asa. Baru sebulan doa pengen apa nggak dikabulin putus asa. Malulah sama Nabi Ibrahim yang berdoa puluhan tahun baru dikabulkan Allah. Saya kira demikian. Sudah 1 menit lagi. Nggak usah lama-lama ya, ngaji itu hiburan ya. Saya kira demikian. Mudah-mudahan bermanfaat dan kita sehat dan berkah semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله